יא, צאם. okay, welcome everybody, מ'האלט צום שיעור ח', סעיף א'. בעצם האט דריי שורות פון לעצטע מאל, ווייל דאס איז שוין געווען מנחה, וואס די לעצטע דין שטייט דארט אז אויב איינער דרייט צוזאמען א שטריק, א סחורה צו ווערן א שטריק, איז האלט די רמב ם מ'איז אויף דעם עובר אויף קושר, און אז מ'צונעמט עס, אזא שטריק, מ'צונעמט א שטריק, איז מען עובר אויף מתיר. דאס איז מער ווייניגער די לעצטע פאר שורות. יעצט האלט מען שיעור ח', און דאס רעדט צום דין אויף בישול. דאס איז very א חשוב'ער סימן, און very excited to start. די זאך איז אזוי, די ערשטע סעיף און א האלב אפשר, די ערשטע עמוד און א האלב, רעדט מען פון נישט בישול. רעדט מען אבער פון מעשה שבת, מעשה שבת מיינט א זאך וואס כ'האב געמאכט אין שבת, צו ס'איז אסור אדער נישט. ס'איז אסור הנאה צו האבן פון די זאך. גראדע רעדט מען פון בישול אויכעט, אז איינער האט מבשל געווען צו ס'איז מותר צו נישט, אבער בעצם ס'איז א כללות'דיגע דין אויף אסאך זאכן הלכות שבת, און מ'האט עס שוין געטון, בשוגג, במזיד, דווקא, פארגעסן, וואס איז די דין צו ער מעג הנאה האבן פון דעם יעצט, ער מעג הנאה האבן מוצאי שבת אדער נישט. so פרייטאג איז געווען איינער וואס געפרעגט אזא שאלה, מה שהיה פון אזא מין זאך וואס גייט וואס גייט זיין נוגע דא, לאמיר זען צו מיר קענען ארויסלערנען היינט די דין. די guy wants to listen to radio, די Israeli radio, ערב שבת, ווייל ער וויל הערן א גאנץ שבת, ער וויל הערן וואס גייט פאר אין ארץ ישראל, מעג ער צו מעג ער נישט, וואס איז די שאלה? שטייט דארט א איד און record אלעס אין שבת, האט ער הנאה מעשה שבת אדער נישט? די אמעריקאנער רעדיא מעג יא? דאס אויך, דאס אויך could be אין די שאלה, but could be much easier, ווייל א גוי טוט דאס. אה, okay. so גערעכט. so דאס דארף מען דארפן דן זיין, צו דעמאלס און היינט. okay, נאכדעם איז וואס איז זיין דין let's say somebody that's very into sports און ער וויל watch ן א sport show, אדער let's say א Israeli sport show, לאמיר עס מאכן יא וואס אידן האבן עס recorded, אידן האבן עס געטון, צו דו מעגסט watch ן די show, די replays whatever ס'הייסט, איך קען watch ן די זאך נאכדעם. ס'איז געשען אין שבת, איך קען אפילו נאך שבת קען זיין אזא שאלה, נישט נאר אין שבת. so דער מענטש האט געהאט די שאלה רעדיא אין שבת, איז לאמיר זען די דין. יעצט אויב ס'איז א סכנה, אזוי ווי דו פריד זאגסט, האט מען שוין גלייך א תירוץ, יא דארף מען נישט ווארטן ביז מ'וועט לערנען. אויב ס'איז א סכנה, און אזוי ווי דו זאגסט וועלכע, די Gulf War, whatever די war איז, אז אויב ס'איז א מלחמה וואס די עולם דארף וויסן אריינצוגיין אין shelters, אדער מען דארף, די עולם ציטערט, די עולם וויסן ווי, דא? דא האט מען נישט געמעלדט. ווייס איך שוין נישט. I don't know if it's נוגע. If it's נוגע אין שבת, מענטשן דארט, ער וויל הערן ס'איז א סכנה, אז מעג מען. ווייל זיי מעגן עס record ן, right? פאר דיך, ווייל דו דארפסט דאך וויסן. אבער אויב דו האסט נישט וואס צו וויסן דארט, אז זיי קענען דאך anyways נישט וויסן, then און די און ס'איז סתם נייעס איז די שאלה, און מ'וועט זעהן, און לכאורה גייט שטיין אז אז ס'איז סתם נייעס דאס איז לכאורה מעשה שבת, ער טוט א מעשה פאר דיך אז אונז זאלן קענען הערן, לכאורה, דאס איז לכאורה די איסור. וואס קען זיין, וואס קען איינער טענה'ן אז ס'איז זיין מותר, ווייל אפשר טוט נישט פאר דיך, ער וואלט עס געטון anyways וכו' וכו'. so, ס'איז געווען אזא טענה'ראציע, מ'האט געזאגט יענעם okay לאמיר יעצט אנרופן rabbi הרב ר' שפיצער, ר' אברהם שפיצער סקווערע דיין דא אין לעיקוואד גרויסער רב, האט אנגערופן יענער האט אים הערסט האט אים אנגעשריגן ער זאגט אים חס ושלום און בעצם קיינמאל איז בעסער זאלסט נישט הערן אבער יעצט זיכער נישט חס ושלום מ'טאר עס נישט הערן okay so דאס איז די פסק אז ס'הייסט געהעריג מעשה שבת ס'דא מענטשן ווי אידן וואס ארבעטן וואס לייגן עס אריין זיי האבן אינזין everybody וואס וויל עס הערן לכאורה okay לאמיר זען זאגט די הייליגע מחבר יעצט די ערשטע, ס'גייט זיין די ערשטע שטיקל פון די משנה ברורה גייט יא רעדן פון בישול, אבער די גאנצע זאך גייט רעדן פון מעשה שבת. המבשל בשבת, איינער קאכט אין שבת, או שעשה אחת משאר מלאכות, ער טוט any פון די אנדערע מלאכות, במזיד, ער טוט די מלאכה במזיד, אסור לו לעולם, איז אסור פאר אים אייביג, ולאחרים מותר למוצאי שבת מיד, פאר אנדערע איז מותר מוצאי שבת גלייך. ס'הייסט ער טוט במזיד טוט א ער טאר קיינמאל נישט הנאה האבן פון דעם, א אנדערע מעג הנאה האבן פון דעם מוצאי שבת גלייך. און בשוגג אויב ער האט עס געטון בשוגג אסור בו ביום איז אסור אין שבת גם ביום גם לאחרים ולערב מותר גם לו, ס'הייסט בשוגג איז מותר גלייך מוצאי שבת גלייך פאר יעדעם איינעם, במזיד איז די דין איז ער לעולם און די אנדערע איז מצוה מוצאי שבת מיד. ס'הייסט נישט נישט בכדי שיעשה, נישט אזוי ווי מ'האט געזען אסאך מאל דארפסטו ווארטן ביז ס'נעמט צייט עס צו טון. שוין, ואם אמר לעני הוא לעשות לו מלאכה בשבת, אויב ער האט געזאגט פאר א גוי צו טון א מלאכה בשבת, אין אלא סימן ש"ז, סעיף כ', אסאך מאל דארף מען ווארטן בכדי שיעשה, די אלע דינים וואס ס'שטייט דארט. okay, זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן א'. איז די ערשטע סעיף קטן גייט ער מסביר זיין אזוי, די שפיץ ווארט גייט זיין, ער רעדט וואס איז בישול, ער רעדט ארום וואס איז בישול, און ער איז מסביר אז בישול איז ווען דו change סט עפעס, right? so ער גייט בעצם נוצן אנדערע ווערטער, ווען מ'מאכט עפעס הארט מאכט מען ווייך און ווייך הארט, בקיצור ס'קאכט זיך די זאך, כאילו דעמאלטס ווערט עס אסור. אבער די עיקר ווארט פון בישול איז בעצם אז you enhancing די זאך, יא דו מאכסט בעסער די זאך, די עסן, די טוישט עס, דו מאכסט עס בעסער, דאס איז בעצם די איסור פון בישול. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן א', המבשל אחד המבשל את המאכל או הסממנים או המחמם את המים, רוצה לומר, אף דמים ראוי לשתייה בלא בישול והוא הדין חלב, כל מקום חייב כיוון דמשתבח על ידי הבישול, וויבאלד ס'ווערט בעסער איז עס די פראבלעם. so בעצם די המבשל מיט אופה ביידע די זעלבע איסור, די איסור אין משכן איז געווען מען האט געקאכט די סממנים, right? דאס איז געווען די פארוואס מען רעכנט נישט אויס אז מען האט געמאכט די לחם הפנים בין איך נישט 100% זיכער, אויף some reason מען רעכנט עס נישט אויס פאר איינע פון די זאכן. קיצור אופה איז ביי א ברויט און בישול איז עפעס מיט א liquid, יא? ואחד האופה את הפת, הכל ענין אחד הוא. דאפי' היא מעין בישול, אלא שאפי' היא בפת ובישול היא בשאר דברים, דאס הייסט אין וואסערדיגע זאכן. המתיך אחד מיני מתכות, איינער מאכט הייס א איינע פון א אייזן, כל שהוא, או המחמם את המתכת עד שתעשה גחלת, ער ווארעמט עס אן ביז ס'ווערט אזוי רויט אזוי ווי א גחלת, אזוי ווי א אש, הרי זה תולדות המבשל, דאס הייסט תולדות המבשל, חי בחימומו הוא מרככו שהראוי לתקנו ולעשות ממנו כלי, והרי הוא מרפא דבר הקשה. און ס'ווערט א אש, עס ווערט דין המבשל, ס'הייסט בעצם מ'גייט זעהן אז דאס הייסט א תולדה, ס'הייסט דא זאכן וואס גייט זיין, א מענטש קאכט מיט א זון, א מענטש קאכט מיט אזעלכע מיני זאכן, וואס וועט זיין די דין, מיר זעהן בעזרת השם מארגן. וכן, המהסס את הדונג, שעוה, או את החלב, או את הזפת והכופה והגופרית וכיוצא בהם, איינער מאכט עס הייס, איז הרי זה תולדת מבשל וחייב, וכן המבשל כלי אדמה, עד שנעשה כחרס. ער קאכט אפ pottery ביז ס'ווערט א חרס, חייב משום מבשל, דקודם שמתחזק הכלי ונצטרף בכבשן ונעשה חרס, פאר ס'ווערט א קיילעך, כלי חרס, כראוי איז מבשל בל תיתן כלי לכלי, קאכט זיך דארט די טיט אין די כלי. וכן הנותן חתיכת עץ בתנור, א מענטש לייגט אריין א שטיקל האלץ אין די אויוון כדי שיתייבש, וידוע שמתחילה הוא מתרפה, אין אנפאנג ווערט די האלץ ווייך, ויוצא ממנו הלחלוחית, חייב משום מבשל, כללו של דבר, בין שריפה גוף קשה, ער מאכט ווייך א הארטע גוף באש, או שהקשה גוף קשה מאכט עס הארט, הרי זה תולדות משום מבשל. so, א שאלה, יא? א מענטש מעג לייגן א בלעך אין שבת אויף זיין פייער? so, בעצם די שאלה, right, אויב ס'ווערט הייס, זייער הייס, איז אן איסור. די שאלה איז נאר, ס'ווערט נישט ממש ווייך usually, און ס'ווערט נישט, only has to get very very hot, למשל גלייך ווען דו קאשעסט, דו לייגסט א בלעך, פאנגט עס אן צו bubble ן sometimes, ס'ווערט רעבע, but usually נישט. ס'ווערט סך הכל הייס, right? so ס'ווערט נישט ממש רויט גחלת, ס'איז דא א מחלוקת, די חזון איש האלט אז ס'איז אסור, ווייל די דין איז אז חצי שיעור איז אסור מן התורה, א חצי שיעור איז אויך אסור. טענה'ט ער, הייס, let's say ס'קומט צו יצא לעת בו, let's say מ'גייט לערנען, ס'מיינט let's say one ten איז called let's say די שיעור אז ס'פאנגט אן צו ווערן הייס, לחומרא דארף מען שוין חושש זיין פון one ten אז ס'הייסט יצא לעת בו, איז פון one ten און ווייטער זאגט ער הייסט חצי שיעור און ס'איז אסור. אבער אגרות משה און אסאך אנדערע זאגן ניין ס'דארף זיין דווקא גחלת דארף זיין ממש רויט, ס'דארף ווערן אדער זייער ווייך צו זיין אסור אלס מבשל. און דאס איז א נפקא מינה בעצם if you go back to רנ"ג דא א סעיף דארט וואס שטייט אז מ'קען ארויף לייגן א בלעך אין שבת, איז די חזון איש האט האלטן קען זיין פראבלעם פון מבשל, אז דו ביסט מבשל ממש די אייזן וואס איז דא דארט. איז דא א דארף ער עפעס אפשר אנדערש מסביר זיין דארט אדער he has to deal with over there. but בקיצור אונז האלטן אז מ'קען יא ארויף לייגן און ס'ווערט נישט קיין אש. יא, ס'איז דא אסאך כלים היינט ווי ס'איז דא א fight, ס'איז דא מחלוקת צו ס'ווערט רויט אינערצייט אדער נישט, so אויב ס'ווערט נישט רויט let's say די זאך, עס קען זיין אז ס'גייט נישט אריין אין גחלת, that means, פארשטייט זיך it's hard to מאכן צו מאכן די חשבון sometimes, because sometimes ווען you once you open up די כלי איז נישט גענוג הייס צו ווערן רויט. אזוי ביי געוויסע זאכן, but אסאך זאכן איז ס'ווערט עס אויך נישט רויט because they make it in a way זאל נישט ווערן רויט, but so let's say, לאז גיבן א משל, let's say 600 degrees ווערט רויט, right? ווערט אזוי הייס עס ווערט שוין רויט. so זיי מאכן עס א וועג זאל נישט ווערן רויט, right? אבער let's say if it been normal metal נישט אויסגעארבעט וואלט שוין געווארן רויט, בעצם איז עס די זעלבע זאך. פארשטייסט? so דו דארפסט וויסן ווי הייס ס'ווערט און אזוי רעכנט מען אסאך מאל זאכן. ועל כן יש לזהר מאוד שלא להניח עצים לחים, לייג נישט קיין נאסע האלץ על התנור לאפשר אחר שקיעת החמה, והוא חשש דאורייתא, הניח בשר על גבי גחלים, לייגסט פלייש אויף גחלים, אם נצלה צלי גמורה כשיעור גרוגרת חייב, אויב ס'איז אזוי ווי א שיעור פון א גרוגרת, אפילו הגרוגרת אינה במקום אחד, אלא מתלקט בשניים שלושה מקומות, אפילו לאמיר זאגן דו נעמסט א שטיקל פלייש, און אלע זייטן ארום און ארום, אדער צוויי דריי זייטן דארט איז וואו ס'איז געווארן אפגעקאכט, איז אויב צוזאמען איז די שיעור פון א גרוגרת, איז זיין אסור. ואפילו אם לא היה הצלי גמור, רק כמחצה דאס איז נאר געקאכט געווארן א האלב אדער א דריטל, גם כן חייב, אלא דבזה אין שאינו צלי גמור צריך שיהא הבשר צלוי משני צדדים, אבער אויב ס'איז נישט געקאכט דארף עס זיין געקאכט פון ביידע זייטן. ואם לאו פטור, כך כתב הרמב"ם שם, וכל זה הוא לענין חטאת, די גאנצע דין דא איז נפקא מינה, איז נאר לגבי חטאת, אבל איסורא יש בכל גוונא, ועיין מה שכתב הרמב"ם בתחילה לענין צלי השיעור גרוגרת, הוא גם כן רק לענין חיוב חטאת, אבל איסור דאורייתא יש בכל גוונא כמה מלאכות שאסור מן התורה. so די גאנצע זאך פון ווי סאך ווי די שיעור איז האלב צו אינגאנצן צו דא און דארט און די גאנצע שיעור גרוגרת, דאס איז נאר לגבי הלכתא דמשיחא, ווען משיח וועט קומען צו מיר זיין חייב מיט א חטאת. אבער אסור איז אפילו ווייניגער ווי דעם, אפילו מן התורה איז אסור ווייניגער ווי דעם. so לאמיר גיין ווייטער, סעיף ב', סעיף קטן ב', בשבת איז געשטאנען דא אזוי, איינער איז מבשל בשבת או שעשה אחד משאר מלאכות, וכל שיש ספק פלוגתא, יעדע פאל וואו ס'איז דא א ספק וואס די דין איז, אי הוה בכלל בישל או לא, או שאר מלאכות כהאי גוונא, אין לאסור בדיעבד, שטייט דא א massive דין, א זייער א גרויסע חידוש, זייער א וויכטיגע דין, אז א זאך וואס איז דא א ספק, לאמיר זאגן ס'איז דא א מחלוקת די פרי מגדים מיט רבי עקיבא אייגער, א חשוב'ע מחלוקת let's say, יא, וואס איז נישט סתם כ'רעד נישט יעדע מענטש וואס יעדע שיטה וואס איז דא אויפן וועלט, אבער זיכער עפעס א שיטה וואס איז א חשוב'ע שיטה, איז די שיטה, אפילו מ'נעמט נישט אן אזוי, אבער וויבאלד ס'איז א מחלוקת, איז די דין איז אז בדיעבד אין לאסור בדיעבד, okay, so sometimes אפילו let's say מ'זאגט okay איך האב נישט גע'פסק'נט די שיטה, ביסט גערעכט דו פסק'נסט נישט ווי די שיטה, אבער די שיטה איז א חשוב'ע שיטה, לאמיר זאגן ס'ווערט אראפגעברענגט אין שולחן ערוך, ס'איז אזא זאך, דארף דארף וויסן sometimes צו ס'איז גענוג חשוב צו נישט, יא, אבער דאס דארף מען קענען די סוגיות, but די געדאנק פון דעם איז אז ס'איז דא א געוויסע חשוב'ע סוגיא, שיטה, איז בדיעבד נעמט מען אן אז ס'אסר'ט נישט, וכל האיסור הוא הזה הוא רק מדרבנן, שקנסו, די רבנן האבן געקנס'עט אז עפעס האסט געטון א מלאכה אין שבת זאלסט נישט קענען הנאה פון דעם, ספיקא דרבנן לקולא, אזוי פסק'נט די פרי מגדים, און ס'איז דא אזא זאך אין די מגן אברהם. שוין. אחד משאר מלאכות, נישט דווקא נאר מבשל, any אנדערע מלאכה, ואם היא מלאכה דרבנן, אויב ס'איז א מלאכה דרבנן, די מענטש האט געטון א מלאכה דרבנן, עיין ביד הגר"א שהוכרח להוכיח דכולי עלמא אם עשה אותה בשוגג, אין לאסור בדיעבד ליהנות ממנו. second וויכטיגע דין וואס שטייט דא לגבי הלכות מעשה שבת, ס'איז מעשה שבת מיינט מ'האט געטון עפעס אין שבת. די ערשטע זאך חידוש איז געווען אויב ס'איז מחלוקת איז בדיעבד איז מותר. צווייטע דין שטייט דא אז אויב דו האסט עובר געווען א איסור דרבנן און האסט עס עובר געווען בשוגג איז די דין איז האסט געטון בשוגג מותר בדיעבד ליהנות. לעולם איז געשטאנען דא אזוי אז אסור לו לעולם, אויב די מענטש האט געטון במזיד קען דער מענטש נישט הנאה פון דעם אייביג, מאותה מלאכה דקנסוהו רבנן מ'האט אים געקנס'עט, מכל מקום מותר לו ליהנות מדמיה, ער מעג הנאה האבן פון די געלט של המלאכה, דאס הייסט ער מעג הנאה האבן פון די געלט, לאמיר זאגן די שטיקל פלייש איז ווערט 10 דאלער, און ער האט עס אפגעקאכט, יעצט א אפגעקאכטע פלייש איז ווערט let's say 15 דאלער, right? Let's say. So אפילו עס איז מער ווערט יעצט let's, איך ווייס נישט, איך רעד נישט ער מעג צו ער מעג האבן פארקויפן יעצט פאר 15, אבער 10 דאלער ווי סאך די ווערד פון די זאך אליין איז, דאס הייסט נישט וואס ער האט הנאה געהאט, נישט ווי סאך ער האט פארדינט אין שבת, סתם סתם ווי סאך ס'איז ווערט, מעג מען הנאה האבן פון דעם. דאס הייסט קענסט פארקויפן פאר א גוי, כתב המגן אברהם בשם הרשב"א, וגם הקדירה שבישל בה בשבת אסורה לו לבשל בה, מפני שהיא בלועה מבשר מדבר אסור לו. אז א א די טאפ אליין, די טאפ וואס דו האסט וואס איז געקאכט אין דעם ווערט די בליעות פון דעם אסור, ודווקא המבשל לברי. המבשל לחולה מותרת קדירה ווערט בט איז מותר די טאפ ווייל ער האט געמעגט קאכן איז די ביט איז די זאך פון דעם מותר. לאמיר זעהן נאך איין שטיקל. היי, מותר ליטול מוצאי שבת איז געשטאנען אזוי אז אנדערע מענטשן מעגן מוצאי שבת דאס עסן. ואפילו למי שנתבשל בשבילו אפילו פאר וועם מ'האט עס געקאכט, דלא בעינן להמתין כדי שיעשה ער דארף נישט ווארטן כדי שיעשה. ס'הייסט כדי שיעשה מיינט ווי סאך ס'נעמט ווי לאנג ס'נעמט צו טון. לאמיר זאגן געקאכט טשולנט. יא, מעג די אנדערע מענטש עסן דאס גלייך מוצאי שבת, און ער דארף נישט ווארטן ווי לאנג ס'נעמט צו קאכן טשולנט מוצאי שבת. אלא במלאכה הנעשית על ידי אינו יהודי נאר ווען מ'רעדט פון א גוי, וואס א גוי קאכט בשביל ישראל, משום דקל בעיניו, ס'איז גרינג אין די אויגן פון מענטשן, א גוי, ס'איז נאר א גוי, דקל בעיניו, איז אמירה לא יכוון, ויבא לעשות גם כן פעם אחרת, און מען חמור די מענטשן טון נאכאמאל, כדי שיהיה מוכן לו למוצאי שבת מיד, ער וועט וועלן טון כדי עס זאל זיין מותר פאר אים מוצאי שבת גלייך, אבל דבר הנעשה על ידי ישראל בידיים, א איד טוט עס מיט די אייגענע הענט נישט ער זאגט פאר א גוי, ודאי ליכא למחשב שעל ידי זה נתיר למוצאי שבת מיד יבא פעם אחרת לומר לאינו יהודי לבשל לו בשבת בשביל זה. ער זאגט אזוי, דווקא ביי א גוי זאגט מען דעם דין ווייל ס'איז גרינג אין די מענטש'ס אויגן ממילא וועט עס טון, מה שאין כן א איד נישט אזוי, ועוד, נאך א סברא, שישראל לא ישמע לו, די איד וועט אים קיינמאל נישט צוהערן, וואס האסטו מורא? דו האסט מורא מ'וועט זאגן פאר א איד עס צו טון? קיינער וועט דיך נישט אויסהערן, דאין אדם חוטא ולא לו, קיינער וועט נישט ארבעטן פאר דיך, קיינער נישט עובר זיין וועגן דו זאלסט קענען הנאה האבן. שוין, אם היה מוצאי שבת יום טוב, אפילו בישול בשל היתר כגון שבישל בשבת לחול, ומכל מקום אסור לבריא גם ביום טוב ראשון, דאין שבת מכין ליום טוב, שבת איז נישט מכין פאר יום טוב, אם נתערב, דאס הייסט אויב איז געמאכט, יא, איז געמאכט פאר א, פאר אפילו פאר א חולה אין שבת, א בריא טאר עס נישט עסן די ערשטע טאג יום טוב, ווייל דו ביסט, ווייל דאס קומט אויס א פראבלעם, דו האסט אנגעגרייט פון יום טוב, שבת אויף יום טוב. אם נתערב בשבת אותו דבר שנתבשל, ס'איז א שטיקל א לומדישע שטיקל, שטייט אזוי, א מענטש קאכט, א מענטש האט אויסגעמישט א געקאכטע זאך וואס מ'האט געקאכט אין שבת, במזיד, שנתבשל במזיד באחרים, מיט אנדערע שטיקלעך, יא, ער האט טשולנט, ער מישט עס אויס מיט אנדערע מיט אנדערע זאכן, דעת המגן אברהם דאינו מתבטל, ס'ווערט נישט בטל, ס'איז אפילו לאמיר זאגן ס'איז דא איין שטיקל פלייש, און ס'איז דא א סאך, ווערט עס נישט בטל, אפילו אין שישים, sixty ווערט עס נישט בטל, פארוואס? ואסור לו בשבת ליהנות מזה דכיוון דלמוצאי שבת יהיה מוכן לאחרים, וויבאלד מוצאי שבת גייט זיין מותר פאר אנדערע מענטשן, מקרה דבר שיש לו מתירין, דאינו בטל אפילו באלף. די דין איז א זאך וואס ווערט בטל, א זאך וואס גייט ווערן בטל, יא, און די דין איז אז ווייל ס'גייט ווערן בטל, בין איך, לאז איך נישט ווערן בטל אין אין בשעת ס'איז דא די איסור, ווייל ס'גייט זיין מותר, איז דא, פאר אנדערע מענטשן גייט עס זיין מותר מוצאי שבת, פאר דיך גייט זיין אסור טאקע לעולם, אבער פאר אנדערע מענטשן גייט זיין מותר מוצאי שבת, איז אויב אזוי זאל הייסן אז דבר שיש לו מתירין זאלסט נישט מעגן עסן. און מה איי מה שכתוב בסוף ביז יורה דעה סוף סימן קב הפך זה, נדחק המגן אברהם לישבו, ער ענטפערט א אינטערעסאנטע תירוץ אז דארט רעדט מען אז ס'איז געווען אין שבת און דא רעדט מען נאך שבת. די פראבלעם איז אז דארט שטייט נישט אזוי, דארט וואס איז דא פראבלעם? די פראבלעם איז דא אזוי, די באלעבאס גייט אריין אסור לעולם ועד, so עס גייט נישט זיין מותר מוצאי שבת, פאר אחרים פאר אנדערע מענטשן גייט זיין מותר מוצאי שבת, דאס הייסט דבר שיש לו מתירין אדער נישט, how do you look at it? so די איין חוות דעת שם שחול, די חוות דעת האלט נישט אזוי, חוות דעת האלט אז ס'איז אסור צו פאר די פאר אנדערע מענטשן איז אסור, פאר דעם מענטש איז מותר, פארוואס? ווייל דער מענטש אליין הייסט נישט קיין, פארקערט, דער מענטש אליין איז מותר, פארוואס? ווייל אים הייסט נישט קיין דבר שיש לו מתירין, כל זמן לבשל לעצמו דווקא פאר אים אליין, אבל לענין אחרים פאר אנדערע מענטשן כולי עלמא מיקרי דבר שיש לו מתירין, let's stop over here. ס'דא, I once heard from ר' יצחק יוסף, אז זיין טאטע געהאט אזא שאלה, ס'איז געווען איינער אין טשעבין וואס מ'האט געכאפט איינעם אריין גיסן וואסער אין די טשולנט אין שבת, ער איז געקומען צו ר' עובדיה יוסף האט געוואוינט די נעקסטע גאס לעבן טשעבין, ער האט אים געפרעגט וואס צו טון. יא, ער פלעגט וואוינען אויף רחוב פנינה מיין איך, כ'מיין איין גאס לעבן רחוב חנה דארט, נעקסטע דא לעבן רחוב חנה האט ער געוואוינט דארט, און ער איז געווען א קטן דעמאלטס, ער איז געווען א, ער האט געזאגט איך האב געשלאפן אויף די floor, און איינער איז געקומען knock ן אויף די טיר צוויי בחורים, כ'ווייס איינס אדער צוויי אזייגער ביינאכט, and they had to like move him on the side, וועגן דעם האט ער זיך אויפגעוועקט האט ער געהערט קענט הערן די מעשה. so ס'איז געווען איינער וואס האט גע'גנב'עט טשולנט, ער האט געזען ס'איז נישטא קיין וואסער, האט געזאגט האט אריינגעלייגט וואסער, עפעס אזא מין מעשה געווען. so איינער האט אים געכאפט, ער זאגט hey וואס טוסטו, קום שוין מ'דארף פרעגן א שאלה, וואס גייט זיין? איז וואס דארף, וואס זאגסטו וואס די דין איז? אזוי, דער וואס האט אריינגעלייגט לכאורה איז א מזיד, יא א חברה מאנטשיק, יא, ער טאר נישט עסן, right? ווען? לעולם. יעצט, ס'איז געווען, די וואסער וואס האט אריינגעלייגט was let's say א cup, דאס twenty five times מער, sixty, sixty times בטל ווערט די cup. דאס איז אסאך טשולנט געווען דארט. ס'איז געווען זעכציג מאל די cup. יעצט פאר אים הייסט נישט קיין דבר שיש לו מתירין, איז לכאורה פאר דעם חברה מאנטשיק דארף עס זיין מותר, ווייל ס'איז נישט נישט קיין דבר שיש לו מתירין. פאר די גאנצע ישיבה. איז מוצאי שבת מותר, ווייל דאס זיי הייסן אחרים, אנדערע מענטשן. איז לכאורה לגבי אחרים איז עס יא דבר שיש מתירין, ווערט עס נישט בטל. האט ער געזאגט, ס'שטייט אין ספר זית רענן כתוב, I think אזוי האט ער געזאגט, ס'שטייט אין תשובת זית רענן, אז עס קען נישט זיין איינער דעם אז דער חוטא נזקק, קומט אויס דער דער חברה מאן וואס האט עס אריינגעגאסן, ער גייט קענען עסן טשולנט דער עולם נישט, איז אויב אזוי פאר אים איז עס מותר מותר פאר יעדעם איינעם, אבער בעצם דאס איז לכאורה שלא נישט ווי מגן אברהם און נישט ווי חיי אדם, לכאורה נישט ווי די משנה ברורה האט אראפגעברענגט. ס'איז א שיינע סברה אבער ס'איז נישט אזוי ווי זיי אלע זאגן, איך ווייס נישט למעשה צו א צו א מענטש זאל למעשה זיך אזוי פירן, כך שמעתי מרבי יצחק יוסף, אזוי איז געשען צו זיין טאטע, געהערט אין א ס'איז געווען אויף זיין יארצייט האט ער געזאגט אזוי האט ער דערציילט אזא מעשה, שוין, א גרויסן שכוח thank you so much.